Ministériu Edukasaun hala'o serimónia tomada de posse no termu aseitasaun ba profesór rekrutadu bolsa kandidatu iha faze dahaat nian. Serimónia ne'e realiza iha salaun Ian Martin INFORDEPE Dili, tersa-feira, loron 1 fulan Abríl tinan 2025. Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Tékniku Vokasionál, Domingos Lopes Lemos afirma, ho serimónia tomada de posse ne'e marka signifikativu ida, iha ne'ebé profesór hamutuk 206 rekrutadu ba iha ensinu pré-eskolár ba prosesu edukasaun iha Timor-Leste. No profesór sira ne'ebé ohin simu posse ne'e hatudu sira-nia kompromisu liuhusi kompleta formasaun iha kurríkulu ensinu pré-eskolár, estatutu funsaun públiku, protesaun ba labarik sira no seluk tan. Portantu, profesór sira-ne'e mai husi munisípiu hotu hodi kontribui ba alunu sira-nia dezenvolvimentu, hatudu esforsu koletivu hodi lori edukasaun ne'ebé kualidade iha territóriu Timor-Leste. Serimónia tomada posse marka signifikativu ida, ne'ebé maka profesór hamutuk 206 rekrutadu ba ensinu pré-eskolár. Momentu ne'ebé iha importánsia boot ba progresu edukasaun iha ita-nia rai-doben. Profesór sira ne'ebé ohin simu posse hatudu sira-nia kompromisu liuhusi kompleta formasaun anteriór komprensivu, ne'ebé inklui konteúdu esensiál hanesan kurríkulu ensinu pré-eskolár, lejizlasaun no baze legál ensinu pré-eskolár nian, estatutu funsaun públika, protesaun ba labarik sira, pedagójika no jestaun klase nian, literasia no numerasia, teknolojia informasaun no komunikasaun, TIC. Hala'o mós vizita ba eskola hodi observa rekursu aprendizajen ne'ebé disponivel. Preparasaun ne'e reflete kompromisu Ministériu Edukasaun nian ba kualidade no futuru ita-nia edukasaun iha ita-nia rai. Hodi atu asegura katak profesór sira bele kontribui ba ita-nia oan sira-nia dezenvolvimentu. Edukadór sira-ne'e mai husi munisípiu hotu-hotu iha rai-laran. Hatudu esforsu koletivu ida atu lori edukasaun ho kualidade ba territóriu nasionál tomak. Tomada de posse ba profisionál edukasaun dedikadu sira nu'udar pasu importante ida hodi hametin sistema edukativu hodi reprezenta faze foun iha sira-nia moris no avansu promissór ba edukasaun pré-eskolár nian. Hanesan iha formasaun preparatória ne'ebé ita simu tiha ona, Ministériu Edukasaun reafirma katak responsabilidade profesór sira-nian hakat liu transmisaun koñesimentu. Nune'e mós atu inspira labarik no foin-sa'e sira atu sai aprendiz durante moris tomak. Oinsá profesór iha responsabilidade atu forma hanoin sira, inspira sira no haburas estudante ida-idak nia potensiál ne'ebé la iha limite. Hanesan temi ona iha antes. Misaun ida-ne'e onradu no nakonu ho dezafiu sira. Maibé mós nakonu ho rekompensa sira. Ita-boot sira maka parte fundamentál iha harii ambiente aprendizajen ida ne'ebé seguru, inkluzivu no estimulante. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.